Vinaka, da masu mada. Turaga keimami tacake na vakavinavinaka vei kemuni. Sa mai cava voli na veiqaravi cecere na papitaiso na siga daidai. Sa ra dabe na nomuni tamata kei na nodra tukuni yalo ena yakavi nikua. Ni na lumuta, ni na ceguva, ni na veivuke, na veivakayaloqaqataki. E Viti nikua ena bula vakavanua, ena bula vakalotu, ena bula vakamatanitu. Na ka era na cakava na nomuni vosa Turaga, ni na rawa ni veisautaka na tamata, rawa ni veisautaki Viti. Kemuni Kalou gone nomuni vosa. Vakarautaka Turaga na itutu ni veiqaravi qo Korovou Sulou. Voli na malumu talatala, radini, na soqosoqo lotu. Ka levu ni sa cakava tiko na vanua Turaga o Serua. Ka cabote levu yaco mai Turaga mai na Bukelevu. Magomago e tale na ua. Qo na vua ni veiqaravi ni kena sa mai vunutai vei nomuni vosa. Sa mai raica kina na cakacaka mana levu ni veivakabulai. Serua ni vakabulai vakayago. Ena vuku ni mate levu o tarai koya voli. O sega Turaga na vakabulai ni yalona kei na nomuni matanitu qaqa na Kalou. Vakarautaka Turaga na tukuni yalo oqo ni dewadewa ni veivakayaloqaqataki. Viti vuravura nikua. Me sa rokovi kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen and amen. Aleluya. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tale tiko vua na Kalou ena yakavi nikua. E la ni au postaka tiko na bogi. Na siga taleitaki nikua, kele dabe toka o Sami, se gone sara, na yabaki vica Sami? Ki 31. 31. Kei na veika taucoko e lako curuma. E dua tu vei ira, vagataki ira tu na tevoro. Na kena iveta duadua i cake. Da marau, da vinaka. Ni na wasea mada o koya vei keda nikua me na tukuni yalo sara. Au gadreva me na tukuni yalo sara vei keda. Me na talanoataka vei keda. Keirau sa sureti koya tale tu ga Lautoka ena Siga Tabu. Me na qai lai tukuni yalo tu na live ni mataka lailai. Me na lotu tale tu na mataka ni Siga Tabu mai Lautoka. Me na ra qai lai tukuni yalo tale tu na valenilotu mai Lautoka ena Siga Tabu tale ga oqo. Kila ni sa na qai yaga meu na talanoa vakabalavu. Samisoni, e? Turaga ni Korovou Sulou. Tiko vinaka sara o koya, vei kemuni na dau vakatevoro e Viti. Me rogoca na tukuni yalo oqo. Sega wale ni kena imatai, qo sa kena ikavica vata. Yaco tu na veiyasai Viti ni ko vanua keitou vakabutuka voli. Vunautaki voli ga na vosa ni Kalou. Ra laveliga na dau vakatevoro, ra laveliga tale ga na tevoro. Tadola na veivakatorocaketaki ena dela ni vanua. Me vaka ra mai vakadinadinataka tu e Serua ena vica na macawa ni veivakalotutaki. Keitou qai lako mai na gaunisala mai na Bukelevu. Sa tukuna o Brother Dredre, talatala, e sega wale ni koula. Sa tu na signboard mai na Bukelevu, na Thunderbolt. Na yaca ni kabani qo, ni sa tu na koula, na manganese vata kei na kopa. Ena dela ni vanua Turaga mai na Bukelevu. Da raica na ka e cakava na vosa ni Kalou. Me sa qai karua ga ni bogi ni crusade mai na Bukelevu. Caka tu na worship ni bera ni vunau. Au sa raica na gata luitini qo ni davoca tu na koula. Au sa na kila na ruku tale ni koula ya. E tiko kina na zinc, na kopa, kei na veivatu talei tale eso. Ni sa cegai na liku ni tarusese ni gata uluitini. Da vinaka, dabe tu oqo e dua Sami. Da sa na vakabula sara ga vei koya. Sami, kerekere sara. Talanoataka sara mada ga vavinaka. Tukuni yalo mada. Na ka sara ga o ni a cakava tu na vanua ni sa lai yacova. O ni se talanoa tu mada na siga levu keitou qoroqoro tiko. Kalou vinaka, sereka sara ga me ra rogoci ira na noda viewers. Ena veiyasai Viti mai Sevuravura. Ena yakavi ni siga edaidai. Bula vinaka Samisoni. Bula vinaka talatala qase Naka. Na siga vinaka nikua via vakabula tiko yani, veikidavaki tiko yani vei kemuni na duavata tiko mai ena siga vinaka nikua. Au na via tukuni yalo vei keda na dau lotu tu, kila tu ni bula tu na veika vakavanua, oti qai o vunitaka tu vua na Kalou ni o iko dua vei ira. Ia taciqu, au tukuna vei iko, ni ko sa via toso vua na Kalou, toso vakayalo vakaidina, baleta de lakolako qai jilomi iko. O koya na vu ni ca, baleta e sega ni lako mai o koya me kania. Ko lako sara mai o koya me jiloma. O yau e dua bula mai na bati ni bulubulu na vula o June. Dua na sele levu se qai oti ga qo. June ga qo, Julai, Okosita qo. Ka 11 ni siga nikua. O ni a sele, Sami? Io. I vei na mauni sele? Qo na sele qo, kete qo, qo tekivu sara ga mai noqu basuka noqu vicovico, yacova dua i cake. Vekani, paipoga na vanua oqo, noqu liva e Rapture, na vuku ni mata ni moto. Veivakabulai na Kalou, nona solia mai na nona tamata. Tamata ni Kalou qaqa e dabe vata kei kedatou na siga nikua. E masulaki au, tabaka na saresare qo i matau. Na gauna e luvata kina na ligana, e tocavu vata kei na cegu oca. Vata kei na wawale levu o kauta tu mai vata kei au. Au uasivi o mate, e yali sara ga yasamu. Na nomuni sele oti mai ya. Na mate, au vakila ni se tiko ga. E tu sara tu ga, e ka bibi vinaka sara tu ga, vata kei au na cegu oca, na wawale. Ka kece ya talatala, na gauna sara ga o ni masulaki au kina talaqase. E luvata laivi na ligamuni, e luva sara ga vata kei na wawale. Vaka ga e dua na ka o ni cavuta laivi. Right, right. Au raica na moto ni a waqa sara tu ga. Serau. Waqa sara tu ga na moto ya coba tu e seremu ya. Au raica ni oti na lotu iko se ciba qo, se noka. Io, talatala. Se cakacaka tu. Malumu sara. E oti sara ga vei au. Oti vodo, vakila sara na veisereki. Io. Talatala, vinaka vakalevu sara ga. Me yacova tiko mai na siga nikua au papitaiso. Io, au via vakamacalataka na veika, na veivakalolomataki e cakava kei na noqu bula na vu ni ca. Ni o yau a dua au lutu mai na liga ni Kalou. Au a tu ena Souls to Jesus Ministry, kevaka era raici au na Souls to Jesus Ministry, sarasara tiko mai, ra na kilai au vakavinaka sara tu ga ena vuku ni noqu dau duri vakatagane ena loma ni lotu, meu kauta na itukutuku vinaka i Jisu Turaga, veiyasai Viti, i Rakiraki, vakayabaki sara kina i Nadi, Camp David, matata vakavinaka. Ke vakarorogo tiko na qase levu ni New Methodist, ena kilai au vinaka. Vinaka vakalevu talatala qase, vinaka. Ke vakarorogo tale tiko ga ira na lewe ni vuvale ni soqosoqo lotu, ni tauri au vinaka o cei o yau. Na gauna au lutu mai kina, au qai coba kina lotu vanua. Lotu vanua oqo e qaravi sara ga kina na vuvu ni vanua. Dakuwaqa, o Degei. Au na noqu tu vatagane tu mai na loma ni lotu oya, au qai liu cakava tale ga e loma. Na gauna au lako kina e loma, au, me vaka na noqu taleitaka na masu, me vaka na noqu taleitaka na lolo, me vaka na noqu taleitaka na kauta na vosa ni Kalou. Au qai wilika vaka kina me ni noqu vuvale na vosa ni Kalou, ni noqu vuvale na veika kece oya. Au qai biuta tale ga vei na veika oqo, ni noqu vuvale na butobuto. Sa cegu. O Setani mada ga e lai taba tale ga e ligaqu oqo, kau sa sega ni taleitaka sara tiko ga vakalevu na tatu tu qo. Io. Na boroboro, na volavola kece qo. Na cava na maka ni tatu tu qo, na cava? Qo na. Qo e yacana qo na kuta. Na kuta. Na kuta. Na kuta. Na kuta ke o raica vakamatailalai na, e rawa ni vakila ga na tamata ni Kalou kei ira na, right, na veika me baleta na veika era tu qo. E butobuto sara vakalevu. E sega ni kauta mai e dua na vinaka. E dua na ilumu e caka ena tatu qo. Io, na ilumu e caka ena tatu qo, e tabu mada ga ni o sisili e loma ni tolu na, va na bogi, va na siga. Me yaco mada ga ni mamaca, au sega ni tarawai vakadua. E mamaca na tatu kece qo. E au sega mada ga ni tarai au na wai. Au sisili ena yaqona. Sili ena yaqona. Sili ena yaqona. Sisili ena yaqona. Ke o moce ena bogi, ko moce vakaca. O yau e dua au sisili ena yaqona, ko moce, moce ena vakacegu. E dua na ka e lasutaki au na tevoro. Au a raica e dua na gata levu gole mai, ni katia sara na ligaqu. Au sega sara ni vakabauta ni tadra ya e yaco dina. Kau tukuna sara vei koya e davo toka e yasaqu, noqu itokani. Ei, o iko katia na ligaqu. Kena mataka au baci lesu tale na lotu vanua, au qai kila kina ni sega ni cala, e dina tiko na tadra ya me baleta na gata. Ni sa basika dina mai na gata levu oqo. Dro na noqu itokani, au qai taroga na gata levu oqo, ke iko ka dina tiko, vakaraitaka vei au na vanua e tiko kina na. Drau veiraici tiko i gata. Io, tala, o koya e vosa tiko mai vei au ena daligaqu. Na gauna au sa lai matua kina ena loma ni lotu vanua, keirau sa veiraici. Keirau sa veiraici. O raici gata, o gata raici iko. Io. Drau veitalanoa. Qai vosa tu vei koya vakasasavara kina. Ui. Vakasasavara. Qai tukuna o koya vei au, o yau dua ga mai Nadi, me yaco sara vakadua i Nabukelevu. Au gone Nabukelevu, keitou tiko ga i Korovisilou. Qai tukuna o koya, o yau dua tiko ga mai Nadi me yaco i kea, me yaco tale na Kauvadra. E dua tiko ga. Qai lai kena ikuri kece vakadua, ni o koya mada ga o Degei. Na yacana na koya na Kauvadra. Kena ibalebale oya, na kau e va e dra. Kevaka e vavalagitaki, the bloodly cross. Me remind-taki koya tu ni o koya e vakoti Jisu kei na kauveilatai. O Setani ga o Degei. O koya ga oqo o Setani, o Lusifa. O koya na gata levu oqo. Koya e, au a laveta cake ena dua na gauna. E vu ni yaloqu, biuta, vaiotaka kina me biu vei au na tatu, caka vei au na veilumuti kece oya. Au sega ni kila ni kauti au tiko ga kei na mate. Taciqu, e kauti au tiko ga kei na mate. E qai dua na ka e vinakata o koya. E vinakata. Ni qai rua na noqu wish. Rua na noqu wish kei na loma ni lotu vanua. Me dua na watiqu, ko sa yali tale tu ya. Sa na vuku ni tevoro. Sa yali tale. Yali tale. Dua tiko, sa yali tale, a. Vata kei na kena karua Better Fiji. Dua na Viti vinaka. Iso me vale qai au tale. Qai tukuna o koya vei au, kevaka iko sa vinakata na wisitaka na Better Fiji, mo cakava na kena tasi. Kauti ira kece mai na yalo kece qo. O Waluwalu, na vanua e vakauti au wavoki kina. Waluwalu? Io. O Waluwalu e dua na koli bukawaqa. Koli bukawaqa? Koli bukawaqa. Io, na loma ni lotu vanua qo, talatala. Sa vinaka sara na kila. Baleta vanua tou na qai butuka qo me ra sa lai ravuti sara ga kina. E tiko na nodra koro, tiko na nodra katuba, era tukuna tale ga mai o ira ni tiko na nodra katuba e Korovisilou. E kama sara tiko vakalevu na lotu vanua ena vuku ni cakacaka oqo. O koya mada ga qai liutaka tiko na lotu vanua, veiwekani, e sa cavuta sara ga o koya ni o koya o Jisu Turaga. Ni o koya o Jisu. Ni o koya sara ga o Jisu. Ni na lesu vakarua mai. O koya sara ga the second coming. Oi. E tiko sara ga na gauna oqo, e tiko sara ga ena loma ni koro i Korovisilou. Ke iko dua na kai Korovisilou, iko rawa ni kila o cei na turaga o tukuna tiko yani qo, qo na kai Kadavu ko ga qori. Ko e cawiri wavoki tiko qori loma ni koro, qunugunu yaqona tiko qori ka vaculai kemuni tu. E tukuna tiko vei kemuni na veika oqori, qai sega ni rawa ni dua e duri dodonu me vosataka yani vua ni sega ni rawa ni Kalou e dua na tamata. Io, vavinavinaka vua na Kalou ni me vata kei Lasarusa. Ni sa oti e va na bogi, va na siga loma ni bulubulu. He's still on time. Nodatou Kalou still on time. Koya e sikovi au. Sikovi au na tamata qaqa ni Kalou. E lako siviti au o mate. Lako siviti au na veika taucoko ga, au vakabauta ni sa sikiwa na noqu bula ena gauna vinaka oqo. Praise the Lord, praise the Lord. Na butobuto ni vanua au lako vata, veiwekani, ena loma ni lotu oya. Na masu, e tiko na kena masu, e tiko na kena masu na lotu vanua. E tiko na veika taucoko me baleta na lotu vanua. Ia ko tiko sara tiko ga yani kei na butobuto. Au vakavinavinakataka na Kalou vinaka oqo ni vakabulai au. Ni vakabulai au. Yaco dua na gauna au sa lai sele. Au sele na ketequ. E gauna ni sele kina na ketequ, e vica na bogi noqu davo tu. Era nanuma kece ga o ira qo niu riba tani mai. Qori ni sau ni nona riba tani mai na loma ni lotu qo. Sega na, veiwekani, meu kaya vei keda nikua na luve i Viti. Taciqu, au riba tani mai baleta niu sa vaqara dina o cei dina na Kalou dina me tou qarava. E dua dina ga na Kalou dina ga me tou qarava, o Jiova ni lewe vuqa. Na levolo ni qaravi Kalou e vaqo. Au a pasitaka mai valevolo, na levolo ni vatevoro tale ga. Tukuni vei au kevaka o sega ni pasitaka, iko na mate. Au pasitaka mai vei Tavesa, e vica vata na nona tasi. Tavesa na cava? Ko gauna oqo, Tavesa sa. Ko na gata levu ya. Ko na gata Tavesa na. Io, sinai tu na ketena ni lavo. Vica vata. Sinai ni lavo. Io, vica vata na nona tasi au pasitaka mai. Noqu pasitaka kece mai ya, au sa kila ni o koya e tiko i ra na nona kaukaua. Oti sa lai yaco meu kilai Tavesa ni o koya ga o Setani, oti o Setani kece qo, isa. Na Kalou e cecere mai vua. Dua tale cecere tale mai vei Setani o Lusifa, o koya na Kalou levu Jiova ni lewe vuqa. Emeni. Au sa vitsi ira kece ga oqo me ra tu kece tu mada ga, qai tu na noqu gagadre, tagi ni yaloqu, au sema. E vidre vakalevu na ka e wavokiti au, na veilawalawa, na friends. Vakavinavinakataka vua na Kalou ni is 4 days late. Tala mai na nona tamata mai na vanua sara tu mai kina. Me mai veisiko sara ga ena loma ni vanua o Serua. Talawa, sotavi au kina na noqu tauvimate bibi tu qo. Au vakabauta dua ni lakolako vinaka e via vakarautaka na Kalou me baleti Viti. Me vaka na noqu tagi me dua na Viti vinaka, ena basika ga e dua na Viti vinaka ena lotu vaKarisito sara, vakayalo, vakaidina. Kevaka iko via lakova na vanua, na vanua ena lesu tale vua na Kalou. Me vaka e tukuna na italatala qase, ena sega ni tu mai o Degei, se o Dakuwaqa, se o cei me na lewai iko mai na daku ni bulubulu qori. O Degei, o Dakuwaqa, dua na one line vata. Dua na lewai kece. Sa dina, o Degei sara ga o Lusifa, o Setani. Io, e tale tiko vei au Sami. Ka tau ni o koya na Jisu, second coming, e? Io. Baleta na vu ni leqa sara nei Lusifa mai lomalagi. Na vola nei Aisea, na nona viavia Kalou. E 5 ga na aua cavuta o koya mai lomalagi. Era vu nona laucaqe sara ga mai lomalagi. E sega tale ni soli na ivola ni resignation letter. E laucaqe sara ga mai ka ni Vola Tabu, vaka na timi ni lima. Nona viritaki soli. 5 ga na aua, kaya o koya, kevaka au na cabe cake, au na vakataki koya. Ia, he want to equal himself with God. Qai mai tokoni vei koya dua na ikatolu ni wase ni agilosi mai lomalagi. Me ra sa kutaka na itiotio tabu ni Kalou. Qai muri na vuaviri e caka tu e Viti vuravura qo. Na vuaviri via cakava na qauri qase qo mai lomalagi o Lusefa. Nona via vuaviritaka na itiotio tabu ni Kalou. Raica qori, sa mai kaya tu yani o koya o Jisu. Na viavia Jisu. Raica, sa baci mai viavia Kalou tiko qori. Kaya tu, e sega ni mai second coming qori. O Lusefa dina qori. Io. Na second coming ga qori, na vakadua na drano buka waqameli. Turaga kei na marama. Da na rogoca vinaka na tukuni yalo qo na mataka ni Siga Tabu. Au na live tiko mai Lautoka. Sa na tiko toka kina o Sami. Me na qai lai sereka vakamatata na talanoa taucoko. Tevoro rau veitalanoa. Yaco sara i Nakauvadra, Nakauvadra. Io, lai tolu na bogi, tolu na siga Nakauvadra, au lako vakavica vata i Nakauvadra, muri mai Togovere, muri mai Vatukacevaceva, muri mai Vatuseki Yasawa. E matata sara vakasigalevu vei au na gaunisala kece vakadua me yaco vakadua i Nakauvadra i cake. Na nodrau tobu na ciri i Korovaiwai. Koro, nodrau tobu na ciri. Korovaiwai mai vei? Korovaiwai tiko i cake, e ulu i Nakauvadra mo muri mai vaqo i Vatukacevaceva. Vatukacevaceva. Yani ra nodrau tobu na ciri tiko kina. E Korovaiwai tiko kina ko na nona tobu na ka levu ko Wakanimolikula. Nodra headquarter na tevoro qo kila vinaka sara tu. O liu moce sara tu nona yavu degi tolu na bogi tolu na siga. Sega ni vakila e dua na ka e wavoki tu i kea. Baleta tale ga ni o dua ga na ka, o ko tu dua noqu Vola Tabu. E dela i Nakauvadra. Na gauna o cega kina na Vola Tabu, o qai veitosoyaki tu na vosa ni Kalou. Era ciri tu. Sega ni dua na vosa tu i loma ya me tu vakadua. E rawa ni vakajinajinataka o Etoni Aloco, e vica na noqu itokani keitou lako vata i cake ya. Na talanoa kece qo. Ira raica na tevoro. E vica na lala qeqe ya. Au sega ni raica dua na tevoro, au raica ga na vosa ni Kalou ni yavala. E ciri wavoki tu. Io, vakavinavinakataka ni vakabulai au tale mai na Kalou ena vanua kece oya. Mo mai duri rawa nikua. Mo tukuna ga vei kedaru. Na vanua mo rogo rerevaka ga na vosa ni Kalou. Rogoca ga na Kalou. Mo lotu ga vakayalo vakaijina taciqu. Baleta na bula qori ena lesu tale vua. Na qele ena lesu tale kei na qele. Kua ni taroga na yaqona. Na yaqona e dua na sala ni sema ni vua na butobuto. Sala ni masu. Na ya kena ibalebale ya na vuravura vakayalo. Na qo, na vuravura qo the present. Na for what reason? Na cava iko na cakava kina? Koya era so ra dreta ruarua mai kina, rau qai bosoka vata me rau ni vosa kina e bulu vei vei. Qarauna sara tiko vavinaka na nomu bula taciqu, ke tara tiko na yaqona, isa. Vaqitoqitotaka tiko. Na tevoro qori. O sili sara ga na yaqona. Io tala. O sili na yaqona. Keirau a veikauti sara ke yaco vata i Tailevu. Tailevu a vukiti tu i Moli tu Vaikuku. E tukuni sara kina qo na vanua e buli kina na waiwai ni tolu na yasana. Daru lai raica mada na waiwai ni veibuli bau. O nona mada e dua na waiwai. Na yaco sara me kila le tini tu na police station, police post i Raralevu, vacaraka na mataka. Take off lesu mai, sa biubiu sobu mai. Kacabote na matanisiga. Sa set, io, set na. Baleta qo tasi ni butuka na vanua. Na vanua butuka na yavamu, ko soli vei Jisu, soli vei iko me nomu. Ko kece na vanua kece, au lako vata dua na bogi mo sega tu ni veivava. Sega ni dua na tamata au kila na loma ni vanua ya. Biubiu sara mai Nadi. No lakova na vanua. Dua ga na bogi. Dua ga na bogi. Lakova voki, noqu yaco i ke, sa set na waiwai ni tolu, na waiwai ni tolu na yasana, veibuli, ko solia na vuku. Na waiwai qo, ko sara ga qo, na yaqona. Iko mo sisili kina, iko rawata na tasi. Sisili na yaqona kece ga qori. Moce me tolu na bogi, va na bogi, va na siga. Kua ni sili. Io, kua ni sili. Au sa vuki sili tu ga. Na noqu sa willing tu meu cakava na loma ni butobuto. Isa taciqu, mo kua ni mai vakatotoganitaki. Au raici ira tu na lala cauravou ra tiko ena loma ni lotu ni vanua. Era vakamatabokotaki tu, era talitaka sara tu vakalevu, ka ni lasa tiko vei iko, marautaka tiko. Tukuna vei iko taciqu, na nomu kuku se na nomu qase qori, nomu isusu, me na solia vei iko na nomu lako ena bula tawamudu. E tikai. Ni sega. O talatala mada ga sa biubiu mai qori, cici cake mai Koromisilou, mai dabe tiko qo. Na cava tale vaqara? Io taciqu. Daru vaqarai Jisu ga. Ko na iwali ni leqa. Jisu ga rawa ni sauma vei iko nomu vakatataro kece ga na ruku ni matanisiga. Au vakabauta na Kalou ena sauma na nomu masu. Dua na vanua vinaka, dua na mataniwai vinaka ena lai vagunuvi iko kina, mataniwai ni bula. Baleta na yaloda e gadreva tiko na wai ni bula. Na veivakani vakayalo me na tubu kina levulevu na noda bula vakayalo. Wai ni sucu vinaka me na susugi kina na nomu bula, mo na rawata kina na bula tawamudu. Taciqu, qarauna vinaka sara na veivakatarabetaki ni vu ni ca. Qarauna vinaka sara. Na tevoro sega ni dua na ka vinaka ena vakarautaka vei iko. Aleluya. Au vakadinadinataka. Vinaka. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka vua na Kalou. Kila ni da sa raica qo na ca ni backslide. Tukuna vakavinaka vakalevu sara na bula ni talatala qase ni New Methodist, na veisusu caka. Qo sa ka ni lesoni taucoko vei keda. Vei keda na sa vakabulai se matalotu cava o lewena. Dua qo vakabulai vinaka, veitokoni tu vei talatala qase vata kei Radini na New Methodist. Qai backslide. Nona backslide, a lai yabe sara vata kei ira na tevoro, raica na tevoro. Baleta ni kaya na iVolatabu, a ka rerevaki sara na lutu mai na liga ni Kalou bula. Iperiu 10:31. Kevaka da sa ivalavala ca ka sa, tikina 26 ya. Kevaka da sa ivalavala ca ka sa yaloda kina, ni da sa kila oti na ivakavuvuli dina. Mamalo, sa kila oti na dina. Raica qo e dua tu na duruvesi ni talatala qase na New Methodist, sa kila tu na dina, veitokoni tu, qai backslide, qai lutu mai na liga ni Kalou. Ko na lutu mai na liga ni Kalou ya, na kena italanoa, vanua sa butoka, lai moce mai na kauvadra. E yabe vata kei na tevoro, veirai vata kei na tevoro. Baleta ni da sa lutu ga mai na liga ni Kalou, eda sa na tau ga na liga ni tevoro. A ka rerevaki sara na lutu mai na liga ni Kalou bula. Vei keda na tamata vakabulai, au vosa raraba nikua na veimatalotu vaKarisito e Viti nikua, da qarauna ni da sa qarava na Kalou, qarava vakavinaka na Kalou. Yalodina ni qarava na Kalou. Kaya na iVolatabu, sa itavi ni tamata sa bula me qarava na Kalou. Ia qo na, raica qo na vakadomobula ni backslide. Da marau, sa lai yacova sara qo na point. Me sa sele, e dola tu, e dola tu na ketena. E sega ga ni oti na mosi. E tukuna o koya, ni oti na crusade mai Talenaua, talatala, na nomuni cavuta ga na ligamuni mai serequ, e taluvavata kei na mosi, taluvavata kei na cegu leka, ni sa vakabulai au na Kalou. Da vakavinavinaka, se tiko na icegu ni bula, sa lesu tale mai vua na Kalou. Da vakavinavinaka vakalevu kina vua, kila na tukuni yalo qo. Sa ra ka ni vuli vei keda. Ni o sa vakabulai, kaya o Jisu, ni o sa bula, kua ni o valavala ca tale. Ni o sa bula, kua ni o backslide tale. Ni kaya na iVolatabu na imatai ni Joni 3, a luve ni tevoro ko koya sa ivalavala ca tiko. Ni o sa lutu ga mai na liga ni Kalou, mai na nomu itutu vakaluve ni Kalou, o sa na lai luve ni tevoro. Da kila na tevoro, sega ni dua nona bisinisi me veivakabulai. Koya mai butako, ravuravu, me veivakarusai. Raica vanua sa yacova. Na tauvimate sa lai tarai koya. Na kaukauwa ni tevoro ya sega ni qai vakabulai koya. O Jisu qai kauwaitaki koya. Jisu qai vakabulai koya. Vinaka vakalevu sara, brother Sami. Na Kalou ena vakayagataki iko tale. Kena oqo tu cake. Valataka na dina qori Korovisilou. Sa na oti qo sa na caka tina, au sa na qai raici talatala. Kena lai caka tina veituberi. Na Bible study. Kena warfare. Au sa kaya tiko vei brother Dredre, me raici turaga ni koro kei turaga ni yavusa. Me sa lai caka sara nomuni vale na Bible study vata kei na warfare. Turaga, keimami sa vakavinavinaka lesu vei kemuni. Vakalougatataka na tukuni yalo ni qaqa. Turaga, sa ra gone wale tu ga. Sa vakayagataki ira voli na tevoro. Nikua, sa kadresu na tarusese ni tevoro. Ni sa vunautaki tu i vuravura nikua na matanitu qaqa i Jiova. Kaya na iVolatabu, sa vakaseva tani na tevoro ena qaqalo ka ni liga ni Kalou. Sega dina vei keimami na matanitu ni Kalou. Turaga, na tukuni yalo oqo na veivuke vei keimami na lotu tu nikua, na veimatalotu, Pentecostal churches. Turaga, me keimami sa yalodina. Oqo na lesoni levu ni kena vakarerevaki na lutu mai na liga ni Kalou bula. Kaya na iVolatabu, kevaka keimami sa ivalavala ca, sa yaloi keimami kina, sa kila oti na ivakavuvuli dina, sa qai sega tale ni dua na isoro, sa vo ga na neimami waraka na cudru waqawaqa ni Kalou. Turaga, vinaka vakalevu. Kemuni ni me sorovaki keimami ga, ni keimami sa bera ni soli bula. Ni keimami sa soli bula oti, keimami qai valavala ca tale, sa qai sega tale ni dua na isoro. Ni sa vakavinavinakataka, Turaga, na gaunisala ni sa vakalesui Samisoni mai kina, ki na nomuni matanitu. Me vaka na kena vakayagataki koya tu na tevoro ena dua na gauna. Au sa masu edaidai, au sa vakatabui koya, ni lumuti koya, ni ceguvi koya, ni vakayagataki koya, Turaga. E na vanua na matanitu, e Viti, e vuravura nikua. Ni vakalougatataka na tukuni yalo oqo, Turaga, na ivurevure ni veivakayadrati, na ivurevure ni veivakayaloqaqataki vei ira taucoko na backslide tu nikua. Na noqu masu, Turaga, se tiko na icegu ni bula, ni bera ni yaco mai na cudru waqawaqa ya, me ra sa veivutuni, me ra lesu rawa vei kemuni. O ira taucoko na lutu tu mai na liga ni Kalou, au sa kerea na yalodra vei kemuni vaka na cauravou mai na bai ni vuaka, a sa kilai yalona tale. Ni dua sa kilai yalona, au na ia ka lesu vei Tamaqu, ni kemuni e nomuni na yalo ni tamata kece ga. Ni sa na bula na yalo i keimami, Kaya na iVola Tabu sa na bula tale ga na yago i keimami. Vakalougata Turaga na yakavi edaidai, bula nei Sami, na veikacivi cecere o ni na restore-taka lesu mai na nona bula, nona vuvale, me sa vakarokorokotaki na yacamuni ena vuku ni tukuni yalo oqo, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni.